1930-и, иара убасгьы 1989, 2008 шықәсқәа рзы ақырҭқәа ауаԥсаа рганахьала рхымҩаԥгашьа агеноцид иаҩызан. Убри азоуп ари ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистрра адунеи аҳәынҭқаррақәа рнапхгаҩцәа рышҟа ааԥхьара азыҟарҵаз, сынтәа ҳазҭоу амза 20 рзы агәалашәара амш азхарҵарц. Ауаԥсаа иҟарҵаз ааԥхьара адгылара арҭеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, дара уи азы ақәҵара рыдыркылеит. Анаҩс иалацәажәаны, Аԥсны аиҳабыра азин рырҭеит ауаа ахьынхо адгьыл категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа аиагара. Иара убасгьы Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан асасааирҭа аргылара азин ҟарҵеит. Азин ҟарҵеит убасгьы Мысра анхарҭа дгьыл категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа аиагара. Адепутатцәа алацәажәоит аҳәынҭқарратә мал ахатәтәра ашҟа аиагара азҵаара, уахь иаҵанакуан Гагратәи аԥсшьарҭа аҩны ахәҭак. Хочу представить объект, который расположен в городе Гагра по улице Ардзинба, 87. Это имущественный комплекс санатория «Гагрипш», верхняя часть, состоящая из трёх зданий. Они разбиты на литерации. Это трансформаторный киоск, баня, прачечная и продовольственный материальный склад. Площадь земельного участка, находящегося под этими строениями, составляет и прилегающей территории 27 соток. Стоимость 1 миллион 519 тысяч 947 рублей. Начальная цена 1 миллион 600 рублей. Объём инвестиций, условия восстановления объекта составляет около 20 миллионов. Асессиа аҟны ари азҵаара ианалацәажәа анаҩс ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Адепутатцәа убасгьы зхыбра жәыз Аҟәатәи ашьҭаҵарҭақәа руаки аҳҭнықалақь Ақырҭаа имҩаду аҿы иҟоу адгьыли ахатәтәра ашҟа риагаразы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.